Phasalni phungo Montri bokhorok Narendra Modi ni bwma thwikha koktwma baithangno twit khwlaiwi sakhwlaikha Montri bokhorok Thwimani jorao Hiraben Modi ni umor 100 hinui sawi mangkha Modi thwikha naithotok 100 bisi wngmani yagulo mwtaini yakungo aram khlaina nangkha amani oro ang kaisa pujinai lengphlaya samung khlaini hinui thwikha bo Ahmedabad ni sakamnogo saknaikujak tongmani Hiraben Thwimani koktwma manmani logi no Ahmedabad ni bagwi ongkhorkha Modi Thane Srangsalai UN Mehta Institute of Cardiology and Research Center hai super specialty sakamnogo admit wngkha Montri bokhorok Narendra Modi ni bwma Hiraben Modi sangnasala sakam betini bwkhaktwi sawi mankha bo sakamnogo no saknaikini khlai tongo hinui phiaba Phasalni horo 3ta tamani jorao sakam betini bwkhaktwi sawi mankha bwma Hiraben Modi thwikha hinui bwma Thwimani koktwma manmani logi no Delhi ni simi Ahmedabad thangkha bo Phungni 7ta birkhung kholao sakhwlaikha bo oboni yagulo baithangno bwmani mangkwthwino balwi simalango twlangkha bo Phungni 10ta Gandhi Nogoro Hiraben ni mangkwthwino sokjakha thungrung hapani joto ojama rokno Montri bokhorokno kha khamsamung yafarkha hasteni Montri okra Dr. Manik Saha kha khamsamung yafari sikya bo Om Shanti Bosangsi Jarnani Jothai Bihai Noboni Grinati Noroparani Totha Srirani Bihai Jinarno Nani Songjoti Noboni Dehi Amit Shah Yogi Adityanath JP Nada Jotono kha khamsamung yafarkha Montri bokhorok ni bwma Thwimano tiye kha khamsamung yafarkha President Draupadi Murmu no khobui kendro ni Montri okrabo Union Home Minister Amit Shah sikya haini jotoni sai kotor kosto wngkha ama yakarwi thangmani bo saka ama wngkha puila bayapte puila phwrwngnai bono kwmajakmani kosto jotoni sai kotor kosto amani bukchano supungwi manya obahai hinui saka Defense Minister Rajnath Singh Montri bokhorok ni bwma Thwimao kha khamsamung yafarkha Congress ni ojama juk Priyanka Gandhi Phasalni phungo sara 3ta tamani jorao Ahmedabad UN Mehta sakamnogo langma chokha Montri bokhorok Narendra Modi ni bwma Hiraben Modi ni Bureau Report kokhorang